El teléfono vibró en mi bolsillo como un puñetazo en el estómago. Y al ver el nombre en la pantalla, mamá, sentí que el mundo se derrumbaba bajo mis pies en la Plaza Mayor de Madrid. Óscar. Hijo. Por favor. Contesta. Te necesitamos ahora más que nunca. Su voz era un sollozo ahogado que atravesaba la línea. Pero yo solo podía recordar el eco de sus palabras de hace 15 años, no eres nuestro hijo. Eres un pecado que no podemos cargar. Colgué sin decir nada. El corazón latiéndome como un tambor flamenco en una noche de duende. Y me giré hacia Ángel, cuyo abrazo era lo único que me mantenía en pie en esta ciudad de secretos y pasiones. Madrid me había salvado. O eso creía yo entonces. Llegué aquí con 18 años. Un mochila raída al hombro y el alma hecha trizas después de que mis padres biológicos me abandonaran en el orfanato de Toledo por ser gay. No fue un adiós suave, fue un grito de repudio en la penumbra de nuestra casa familiar. Con mi padre blandiendo la Biblia como un escudo y mi madre llorando no por mí, sino por el escándalo que yo representaba en nuestro pueblo conservador. Dios no perdona esto. Óscar. Vete y no vuelvas. Me dijo él. Mientras ella asentía con los ojos bajos. Como si yo fuera un fantasma que había poseído a su hijo perfecto. Pasé años en ese orfanato gris. Rodeado de niños rotos. Aprendiendo a odiarme a mí mismo en silencio. Hasta que una familia adinerada de Madrid me adoptó. No por amor. Sino por caridad social, los López. Dueños de una cadena de bodegas en La Rioja. Querían un hijo para lucir en sus cenas de gala. Me llamaron Óscar igual. Como si eso borrara el pasado. Y me metieron en un piso de lujo en Salamanca. Donde las paredes eran frías como el mármol de sus almas. Pero Madrid es una amante traicionera, te envuelve en su caos romántico y luego te arrastra al abismo. Fue en la Puerta del Sol. Bajo la lluvia de un invierno implacable. Donde conocí a Ángel. Yo tenía 22 años. Estudiaba Bellas Artes en la Complutense. Pintando lienzos que gritaban mi rabia interna, figuras masculinas entrelazadas en sombras prohibidas. Inspiradas en Goya pero con el fuego de mi propia homosexualidad reprimida. Él era un bailarín de flamenco en el tablao de Corral de la Morería. Con 24 años y una piel morena que olía a jazmín y sudor bajo las luces tenues. Nuestras miradas se cruzaron cuando yo entraba huyendo de la tormenta. Y él terminaba su número con un zapateado que hacía temblar el suelo. Ven. Chico. Siéntate aquí antes de que te ahogues. Me dijo con esa voz ronca. Acento andaluz que me erizó la piel. Me tendió una copa de manzanilla. Y en ese sorbo amargo. Sentí por primera vez que alguien me veía no como un error. Sino como un hombre. Aquella noche. Después del cierre. Caminamos por las calles empedradas de la Latina. El vapor de nuestros alientos mezclándose con la niebla. Hablamos de todo y de nada, de cómo el flamenco era su catarsis. Un grito contra la opresión gitana de su familia en Sevilla, de cómo yo pintaba para exorcizar el abandono. La vida es un duende. Óscar. Te pisa el corazón y te hace bailar encima. Me dijo. Y sus dedos rozaron los míos accidentalmente, o no, junto al río Manzanares. El primer beso fue un incendio, sus labios salados contra los míos. Sus manos en mi cintura tirando de mí como si fuéramos dos toros en una plaza invisible. Caímos en su pequeño apartamento en Malasaña. Un caos de guitarras flamencas y carteles de Lorca. Donde el amor se hizo carne por primera vez. Sus cuerpos se movían con la gracia de un baile prohibido. Y en el clímax. Susurró mi nombre como una plegaria, Óscar. Mi ángel caído. No. Él era el ángel. Con alas de fuego y ojos que prometían redención. Pero el paraíso duró poco. Mis padres adoptivos. Los López.
Empezaron a notar cambios en mí, las ausencias nocturnas. Las marcas en el cuello que disimulaba con pañuelos. Elena. Mi madre postiza. Era una mujer de 50 años con el porte de una duquesa. Siempre en tacones y joyas de la tienda. Pero su sonrisa era una máscara. Javier. Mi padre. Un empresario de uñas manicuradas y trajes de Savile Row. Dirigía la familia como una junta directiva. Óscar. ¿Quién es ese tal Ángel que te llama a medianoche? Me espetó una noche en la cena. Con el cuchillo del jamón ibérico temblando en su mano. Mentí. Por supuesto, un compañero de clase. Nada más. Pero el secreto se filtró como vino tinto en una alfombra persa. Una vecina chismosa los alertó. Y de repente, mi mundo se convirtió en un juicio inquisitorial. Eres un degenerado. Nos has deshonrado. Gritó Javier, lanzando el teléfono contra la pared del salón, donde un retrato de la Sagrada Familia nos observaba con ojos ciegos. Elena sollozaba en el sofá de terciopelo, murmurando sobre el que dirán en el club de campo. Yo, de pie en el umbral, sentí el viejo abandono resurgir como bilis. ¿Otra vez lo mismo? ¿Me van a echar por amar a un hombre? Pero no me echaron, me encerraron. Me quitaron el móvil. Me prohibieron salir. Y contrataron a un terapeuta católico para curarme. Sesiones en un despacho oscuro cerca de la Gran Vía, donde el sacerdote me obligaba a rezar el rosario mientras me contaba historias de ex-gays que habían encontrado la luz. Dios te ama, hijo. Pero el pecado es una cadena. Rómpela por tus padres. Yo asentía. Pero en mi mente pintaba a Ángel danzando sobre las tumbas de esos hipócritas. Ángel no se rindió. Me mandaba cartas escondidas en libros de poesía que Elena, en su culpa secreta, me pasaba por debajo de la puerta. Mi amor. El flamenco sin ti es un zapateo sin alma. Escapa conmigo a Triana, donde el Guadalquivir nos acogerá. Esas palabras eran mi oxígeno, pero también mi veneno. Una noche, durante una de esas sesiones infernales, el terapeuta me tocó el hombro, un gesto paternal. Dijo, y algo en mí se rompió. Corrí de vuelta a casa. Pero en lugar de confrontar a mis padres, busqué a Ángel en el tablao. Lo encontré ensayando solo, su cuerpo arqueado en una pose de dolor puro. No puedo más. Ángel. Me están matando el alma. Él me abrazó. Y en ese abrazo, juramos huir. Pero el destino, ese cabrón con sombrero cordobés, tenía otros planes. Al amanecer, con una maleta improvisada y billetes de tren a Sevilla, nos escabullimos por las calles dormidas de Madrid. El corazón me latía con la fuerza de un ole de toros en las ventas. Pero la libertad sabía a traición. Dejé una nota, no soy vuestro trofeo. Buscadme si os arrepentís. El tren traqueteaba hacia el sur, y Ángel dormía sobre mi hombro. Su respiración un compás de bulerías. Pensé que era el fin de mis cadenas. Pero era solo el comienzo de un vendaval que nos arrastraría a ambos al borde del precipicio. El sur de España nos recibió con un sol abrasador que quemaba como el rechazo de una amante celosa. Y en Sevilla, Ángel me llevó a su viejo barrio de Triana. Un laberinto de balcones floridos y patios donde el olor a azahar se mezclaba con el humo de las barbacoas gitanas. Su familia nos esperaba. O al menos eso creía él, una madre viuda con manos callosas de costurera. Un hermano mayor que tocaba la guitarra en ferias. Y un puñado de tíos que miraban con ojos suspicaces. Este es Óscar. Mi compañero de baile.
Mintió Ángel con una sonrisa que no llegaba a sus ojos. Y por un momento creí que lo aceptarían. Pero España profunda no perdona lo que no entiende. En la cena, bajo la luz parpadeante de una bombilla, su tío mayor escupió el vino. ¿Compañero? ¿O es que te has traído un maricón a casa? En esta familia, el honor se mide en sangre, no en caprichos de ciudad. La pelea estalló como un petardazo en la feria de abril. Ángel defendió nuestro amor con puños y palabras, gritando verdades que habían estado pudriéndose en su pecho. Sí. Lo amo. ¿Y si eso os escuece? Idos al diablo. Su madre lloró, cubriéndose el rostro con el delantal, murmurando letanías a la Virgen de la Macarena. Yo, paralizado en la puerta, sentía el peso de ser el intruso, el pecado andante que destruía familias. Esa noche, acurrucados en el catre de su infancia, Ángel me confesó su propio secreto: fui como tú, Óscar. A los 16. Mi padre me pegó hasta dejarme marcas cuando me pilló con un chico del barrio. Se suicidó después. Y todos culparon al demonio que yo traía dentro. Sus lágrimas mojaron mi pecho. Y en ese llanto compartido, nuestro amor se volvió algo más profundo, una alianza contra el mundo, forjada en el yunque del dolor. Regresamos a Madrid semanas después, con el corazón más pesado pero el fuego intacto. Ángel consiguió un contrato en un tablao de Chueca, el barrio gay de la ciudad, donde las luces neón parpadeaban promesas de aceptación. Yo vendí mi primer cuadro en una galería de la Latina, un óleo de dos amantes entrelazados en la plaza de toros, titulado Duende Prohibido, que capturó la atención de críticos y compradores. El dinero fluyó como el tinto en Ronda, y alquilamos un ático en Malasaña con vistas a la Gran Vía, donde las noches eran un torbellino de sexo y confidencias. Eres mi musa, mi torero, me susurraba Ángel mientras yo lo pintaba desnudo, su cuerpo arqueado como un arco de guitarra. Pero la felicidad en Madrid es efímera, como el eco de un cante hondo. Pronto, las sombras del pasado nos alcanzaron. Una carta llegó un martes por la mañana, sellada con el escudo de los López. Óscar, tu padre está enfermo. Cáncer de pulmón. Vuelve. Por Dios. Te perdonamos todo. La palabra perdonamos me revolvió las tripas. ¿Perdonar qué? ¿Mi existencia? La tiré al Manzanares. Pero Elena no se rindió. Llamadas anónimas. Flores enviadas a la galería con notas suplicantes: hijo, Javier se muere sin verte. Eres su única esperanza. Ángel me animaba a ir. Ve. Amor. No cargues con más culpas. Pero vuelve a mí. Así que fui. Solo. En un ave que cortaba Castilla como un cuchillo. La casa en Salamanca era un mausoleo de silencio. Javier yacía en la cama quínsice, demacrado, con tubos serpenteando por su nariz. Óscar, murmuró. Su voz un hilo. Me senté a su lado, odiándolo y compadeciéndolo a partes iguales. Hijo. Me equivoqué. Temía perderte al mundo. Pero te perdí a ti. Lágrimas rodaron por sus mejillas surcadas. Y por un instante vi al hombre detrás del tirano, un niño asustado por las expectativas de su propia familia. Elena nos dejó solos esa noche. Y en la penumbra, Javier confesó su secreto más oscuro: yo también amé a un hombre. Hace décadas. ¿En la mili? En Melilla. Lo mataron en un accidente. Y juré enterrar eso para siempre. Por eso te odié. Óscar, eras mi espejo.
El impacto fue como un volapié en el pecho, mi padre adoptivo. El pilar de la homofobia familiar. Había vivido mi misma mentira. Lo abracé por primera vez en años. Su cuerpo frágil temblando contra el mío. Perdóname. Susurró. Solo si me perdonas a mí. Respondí. Y en ese pacto silencioso. Algo se rompió en mí, la cadena del odio. Prometí volver. Y lo hice. Con el alma aliviada pero el corazón dividido. De vuelta en Madrid. Le conté todo a Ángel sobre la terraza del ático. Con la ciudad extendiéndose como un tapiz de luces. Él escuchó en silencio. Sus ojos oscuros reflejando las estrellas. Eso te hace más fuerte. Mi vida. Pero no dejes que te arrastren de nuevo. Hicimos el amor esa noche con una urgencia renovada. Sus manos trazando mapas de mi piel como si temiera perderme. Pero el destino. Caprichoso como un torero enloquecido. Tejía su red. Semanas después. En la galería. Un crítico influyente compró mi cuadro y me invitó a una exposición en Barcelona. Ángel aplaudió. Pero en su sonrisa había una sombra, ve. Brilla. Yo te esperaré con un baile listo. Partí con promesas de llamadas diarias. Pero la distancia avivó dudas que no sabía que existían. En Barcelona. El mundo artístico era un torbellino de cava y egos, galeristas con acentos catalanes afilados. Pintores que coqueteaban sin pudor. Conocí a un marchante. Rafael. Que me adulaba con ojos hambrientos, Óscar. Tu obra es fuego puro. Déjame representarte, juntos. Conquistaremos Europa. Bebimos en el barrio gótico. Y una noche. Ebrio de vino y soledad. Permití que sus labios rozaran los míos en un callejón empedrado. No fue más que un beso torpe. Un lapsus nacido del eco de la ausencia de Ángel. Pero la culpa me devoró como ácido. Regresé a Madrid con el secreto que mandóme la lengua. Jurando no decir nada. ¿Te extrañé tanto? Me dijo Ángel en la estación. Besándome con hambre. Yo sonreí. Pero el primer hilo de la traición ya se había tejido. Los meses siguientes fueron un baile precario, mis exposiciones crecían. Ángel brillaba en el tablao. Pero las llamadas de Elena se volvieron urgentes. Javier empeora. Ven. Por favor. Cada visita era un tira y afloja emocional, Javier se aferraba a mí como a un salvavidas. Contándome anécdotas de su juventud reprimida. Mientras Elena cocinaba paellas que sabían a arrepentimiento. Una tarde. En el Hospital Gregorio Marañón. Javier me tomó la mano, si muero. Cuida de tu madre. Y. Vive tu amor sin miedo. Hijo. Asentí. Con lágrimas que no caían. Pero en casa. Ángel notaba mi distancia, ¿qué pasa? ¿Óscar? Estás como un fantasma. Mentí de nuevo, el estrés del trabajo. El secreto de Barcelona pudría nuestra cama. Y una noche. Durante una discusión tonta por celos infundados. Exploté, déjame en paz. No todo gira alrededor de ti. Sus ojos se nublaron. Y salió dando un portazo. Dejando un silencio que olía a fin de tablao. Ángel desapareció por 2 días. Y Madrid se convirtió en un laberinto hostil donde cada esquina me recordaba su ausencia. El tablao vacío sin su zapateado. El ático frío sin su risa ronca. Lo busqué en Chueca. En los bares de Malasaña. Incluso en Triana por teléfono. Pero su familia colgaba con insultos, ese maricón tuyo se largó a Sevilla. Aléjate de nosotros. El pánico me ahogaba como el humo de un cigarral en verano. ¿Había roto lo único puro en mi vida por un beso robado?
La tercera noche. Lo encontré en un banco de la casa de campo, mirando el lago con ojos rojos y una botella de anís a medio beber. Oscar. Pensé que me amabas, murmuró cuando me senté a su lado. Te amo más que a nada, respondí. Pero las palabras sonaban huecas. Le conté todo, el beso en Barcelona, la culpa que me carcomía. Esperaba furia. Un puñetazo como el de su padre. Pero en cambio, se rió amargamente. Yo también tengo un secreto. Amor. Hace un mes, en el tablao, un productor me ofreció un contrato en Nueva York. Dinero. Fama. Pero significaba dejarte. No pude decírtelo porque sabía que te rompería. El aire se espesó entre nosotros, cargado de verdades a medias y miedos compartidos. ¿Por qué no me lo dijiste?, pregunté. Mi voz un hilo. Porque eres mi ancla, Oscar. Sin ti, soy solo un gitano bailando en la nada. Nos abrazamos allí, bajo las estrellas indiferentes. Y el perdón fluyó como el Ebro en crecida, no perfecto, pero real. Regresamos al ático de la mano, haciendo el amor con la ferocidad de quien ha mirado al abismo. Pero los secretos, como el vino viejo, fermentan y envenenan. Javier murió una semana después, en una habitación del hospital que olía a desinfectante y rosas marchitas. Elena me llamó a medianoche. Ven. Hijo. Quiere verte una última vez. Corrí por las avenidas desiertas. El corazón un tambor de procesión de Semana Santa. En su lecho de muerte, Javier me dio un sobre amarillento. Lee esto después. Es mi legado. Murió esa noche, con mi mano en la suya. Y el peso de su confesión me aplastó como una losa. El funeral fue un circo de hipocresía, primos lejanos en trajes oscuros, amigos de la bodega brindando con Rioja Reserva. Elena vestida de negro como una viuda flamenca. Yo leí el testamento en el notario de la calle Alcalá. Javier me dejaba la mitad de su fortuna, condicionado a que cuide de la familia. Elena sollozó. Quédate, Oscar. Sin ti, estoy sola. Rechacé el dinero al principio, pero la presión era asfixiante, abogados llamando, facturas de hospital acumulándose. Ángel me aconsejó, toma lo que es tuyo, pero no dejes que te compre. Así que acepté, a regañadientes. Y con ello vino la trampa. Elena insistió en que viviera con ella en Salamanca. Por tradición. Solo temporalmente, dije. Pero Ángel vio la grieta. Estás volviendo a las cadenas. Mi amor. Discutimos de nuevo. Palabras afiladas como navajas de Calatrava. Tú no entiendes. Es mi familia. Joder. Él se marchó al tablao. Y yo me quedé solo con el sobre de Javier. Lo abrí esa noche, en el estudio de mi padre adoptivo, rodeado de botellas de vino polvorientas y fotos familiares falsas. Eran cartas, docenas, escritas a mano, dirigidas a un tal Miguel, su amante muerto. Palabras de pasión prohibida, mi Miguel. En las dunas de Melilla. Tu cuerpo era mi desierto prometido. Te extraño como el flamenco extraña el llanto. Lágrimas caían sobre el papel amarillento. Javier había vivido en la sombra toda su vida. Y ahora me legaba su verdad para que yo no repitiera su error. Pero el legado traía un precio, al fondo del sobre. Una nota, si Elena se entera. Nos destruirá a todos. Guárdalo por mí. El secreto de Javier era ahora mío. Una bomba de relojería en mi bolsillo.
Elena se volvió posesiva. Una madrastra viuda que me trataba como a un trofeo recuperado. Cocina fabadas asturianas para reconectar. Me lleva a misas en la Almudena donde el sacerdote predica contra el pecado moderno. Tu padre te quería recto. Óscar. Por él. Intenta cambiar. Sus palabras eran veneno dulce. Y yo. Culpable por la herencia. Cedía, cenas sin Ángel. Promesas de normalidad. Él lo notaba en nuestras llamadas esporádicas, estás lejos. Amor. ¿Quién eres ahora? La distancia crecía como hiedra en un muro. Y una noche. En una gala de la bodega en el Riz. Elena me presentó a una amiga de su club, Carla. Una heredera rubia con ojos de depredadora. Baila con ella. Hijo. Es lo que Javier querría. Baile. Un vals torpe. Mientras Carla susurraba, eres guapo. Óscar. Podríamos ser perfectos juntos. El roce de su mano en mi espalda me dio náuseas. Pero sonreí por Elena. Ángel vio la foto en Instagram esa noche, con esa tía. ¿Qué coño pasa? Colgué. Furioso. Y el abismo se abrió. El clímax llegó en Nochebuena. En la casa de Salamanca. Elena había invitado a toda la parentela. Un banquete de mariscos y villancicos falsos. Ángel apareció sin avisar. Con una rosa roja en la solapa y ojos de tormenta, Óscar. ¿Elige? ¿Yo o esta farsa? Elena palideció. ¿Quién es este gitano? Fuera de mi casa. La familia murmuró. Cruces y miradas de juicio. Yo. Atrapado entre el amor y el deber. Exploté, es mi pareja. Mamá. El hombre que amo. Silencio de muerte. Roto por el grito de Elena, traidor. Después de todo lo que hicimos por ti. Sacó el testamento modificado, un abogado la había convencido de cambiarlo esa semana, si eliges eso. Pierdes todo. Incluyéndome a mí. Ángel me miró. Herido, no luches por cadenas. Óscar. Pero yo. En un arrebato de rabia y miedo. Elegí mal, vete. Ángel. Esto es mi vida ahora. Él se fue. La rosa pisoteada en el suelo de mármol. Y yo me quedé con el vacío. Esa noche. Solo en mi habitación. Abrí las cartas de Javier de nuevo. Vive libre. Hijo. No como yo. El remordimiento me devoró. Y al alba. Corrí a buscar a Ángel. Pero era tarde, su ático estaba vacío. Solo una nota, me voy a Nueva York. Te amo. Pero no puedo ser tu secreto más. El corazón se me partió como una guitarra rota en un cante por bulerías. Madrid en enero es un purgatorio gris. Con lluvias que azotan como lágrimas de arrepentimiento y vientos que susurran traiciones por las plazas vacías. Corrí a la estación de Atocha. Pero el tren a Sevilla ya había partido con ecos de su familia burlona en mi mente. Llamadas a su móvil, buzón. Una y otra vez. Ángel. Por Dios. Vuelve. Fue un error. ¿Te necesito? Mensajes que se perdían en el éter digital. Como mis pinturas antes de ser vistas. Elena me encontró esa tarde en el piso. Echa un ovillo en el suelo, Óscar. ¿Qué has hecho? Ese hombre te arruinaría. La miré con odio puro. ¿Arruinarme? Vosotros lo hicisteis desde el principio. Saqué las cartas de Javier y se las lancé como confeti de un carnaval amargo. Lee. Tu marido era como yo. Vivió mintiendo por ti.
Sus ojos se agrandaron. Las manos temblando al desdoblar el papel. No. Javier. ¿Por qué no me dijo? Sollozó. No de ira, sino de un dolor antiguo, yo lo supe. Óscar. En Melilla. Las cartas que quemé. Lo amaba tanto que lo negué por nuestra familia. La confesión fue un terremoto, Elena. La devota esposa. Había enterrado el secreto de Javier para preservar la fachada. Te abandoné a tu suerte porque temía verte sufrir como él. Pero ahora. Dios. Qué egoísta he sido. Nos abrazamos por primera vez como madre e hijo de verdad. No de contrato. Y en ese llanto compartido. Vi la humanidad detrás de su armadura. Ve a buscarlo. Hijo. Y toma el dinero. Pero vive libre. Al día siguiente. Con su bendición y un billete de avión a Nueva York. Partí. El legado de Javier no era riqueza, sino coraje. La Gran Manzana era un caos de rascacielos y soledades, donde el flamenco parecía un eco lejano. Ángel estaba en un tablao off-Broadway en el Village. Un antro humoso donde latinos y bohemios se mezclaban en noches de pasión efímera. Lo vi desde la puerta, su cuerpo contorsionado en un solea furioso. Sudor perlando su piel. Ojos cerrados como si bailara para exorcizarme. El público aplaudía. Pero yo solo veía nuestro ático en Malasaña. Después del show, esperé en el callejón trasero. El aliento helado formando nubes. Salió envuelto en un abrigo raído. Y al verme. ¿Se congeló, Óscar? ¿Qué coño haces aquí? Arrepentirme. Elegirte. Por siempre. Lágrimas heladas rodaron por su rostro, me rompiste. Amor. Cada noche bailo tu ausencia. Hablamos hasta el amanecer en un diner de neón. Café negro y confesiones crudas. Le conté todo, la muerte de Javier. El secreto de Elena. Mi elección ciega. Fui un cobarde. Ángel. Pero tú eres mi duende. Mi salvación. Él dudó. Herido profundo, en Nueva York. Hay hombres que no piden disculpas. Podría empezar de cero. El silencio se estiró como un tango argentino. Pero entonces sonrió. Esa sonrisa andaluza que derretía glaciares, pero ninguno baila como nosotros. Regresamos a su apartamento minúsculo en Brooklyn. Un nido de pósters de Almodóvar y guitarras polvorientas. Donde el sexo fue redención, cuerpos entrelazados en un ritmo que borraba océanos. Quédate. Murmuró al alba. Contigo. Al fin del mundo. Pero el pasado no suelta tan fácil, España nos llamaba con hilos invisibles. Elena vendió la casa de Salamanca y me envió el dinero con una carta, usa esto para volar. No para caer. Y tráelo de vuelta, quiero conocer al hombre que te salvó. Volvimos a Madrid en primavera. Cuando los cerezos del Retiro florecían como promesas. Ángel debutó en el Corral de la Morería con un número dedicado a mí, Óscar Duende. Un baile de sombras y luces donde dos figuras masculinas se fundían en éxtasis. El público, mixto de turistas y locales, aplaudió de pie. Y en primera fila, Elena secaba lágrimas con un pañuelo de encaje. Después, en la cena familiar improvisada, ella, Ángel y yo en un mesón de la Latina. Brindamos con manzanilla, por los secretos que nos liberan. Dijo ella. Y por primera vez, sentí raíces verdaderas. Sin embargo, la felicidad madrileña siempre guarda un aguijón. Un mes después, en mi estudio de Bellas Artes, recibí una llamada de Toledo,
El orfanato donde me abandonaron mis padres biológicos ardía en escándalo. Un reportaje en El País revelaba abusos. Niños gay expulsados como yo. Y al final, una foto mía de niño. Con el titular, el hijo perdido de los Morales regresa como héroe. Mis padres biológicos. Ahora jubilados en un pueblo de Castilla. Me contactaron, Óscar. Hijo. Lo sentimos. Ven. Hablemos. El viejo rechazo resurgió como bilis. Pero Ángel me tomó la mano, enfréntalos. Por ti. Por los niños como nosotros. Viajamos a Toledo en un coche alquilado. El paisaje de olivos un tapiz de memorias amargas. La casa familiar era un caserón decrépito. Con mi padre encorvado por los años y mi madre con ojos hundidos. Te abandonamos por miedo. Mijo. El pueblo. La iglesia. Nos ahogaban. Lágrimas. Abrazos torpes. Pero en su confesión. Un secreto más, tu tío. El cura. Nos obligó. Él mismo era. Como tú. Y lo odiaba en los demás. El ciclo de la hipocresía española. Infinito como un fandango. No los perdoné del todo, el dolor es una cicatriz profunda. Pero les di una tregua, vivid con vuestra culpa. Yo vivo libre. De vuelta en Madrid. Pinté mi obra maestra, Legados rotos. Un tríptico de abandonos y redenciones. Con Ángel posando como el hilo que une las piezas. El verano nos trajo paz relativa, viajes a la Costa Brava. Donde bailábamos sardanas con locales que no juzgaban, noches en el Pride de Chueca. Donde nuestro amor era bandera. Pero el conflicto latente estalló en otoño. Cuando Elena anunció su compromiso con un viudo del club de campo. Es hora de seguir adelante. Óscar. La boda fue en la finca de La Moraleja. Un circo de champán y cotilleos. Ángel y yo asistimos. De la mano. Desafiando miradas. Durante el banquete. El novio de Elena. Un tipo pomposo con bigote de franquista. Nos espetó, bonito espectáculo. Pero en esta familia. Las cosas se hacen a la antigua. Elena intervino, cállate. Ricardo. Óscar es mi hijo. Y Ángel. Su familia. El orgullo me hinchó el pecho. Pero la semilla de la duda, ¿aceptaría Elena de verdad? ¿O era piedad? La duda creció como maleza en un jardín descuidado. Alimentada por noches en que Elena evitaba preguntas sobre nuestra vida íntima. Cambiando temas a la bodega o la iglesia. Ángel lo notaba, tu madre nos tolera. Óscar. Pero no nos ama. ¿Cuánto durará? Discusiones pequeñas se volvieron tormentas, ¿por qué insistes en ir a sus cenas? Me reprochaba él. Porque es familia. Joder. ¿Quieres que la abandone como a mí? El ciclo vicioso de mis pasados se repetía. Y una noche de tormenta. Ángel explotó, tú no has abandonado nada. Sigues atado a sus cadenas doradas. Salió al balcón. Fumando un cigarro bajo la lluvia. Y yo. En la puerta. Vi el abismo de nuevo. No quiero perderte. Susurré. Él se giró. Empapado, entonces. Elige de verdad. Nosotros. O las sombras. El ultimátum me obligó a confrontar, organicé una cena en el ático. Solo Elena. Ángel y yo. Bajo las luces tenues de velas y el aroma de paella valenciana. Saqué las cartas de Javier. Mamá. Esto es lo que nos une, el dolor de escondernos. Si nos quieres. Ábrenos el corazón.
Ella leyó en silencio. Lágrimas cayendo en el arroz. Tenéis razón. He vivido mintiendo por miedo al que dirán. Como mi suegra con Javier. Pero os amo. Hijos. Aceptadme como soy. Y yo os aceptaré como sois. El abrazo fue catártico. Un puente sobre el Guadalquivir de nuestras heridas. Desde entonces, Elena evolucionó, nos invitó a su boda con Ricardo. Pero esta vez, bailamos un pasodoble juntos, riendo de las caras ceñudas de los invitados. Sois mi orgullo, nos dijo después. Y por primera vez, lo creí. Con los padres biológicos, el cierre fue más áspero. Viajamos a Toledo para Navidad, llevando regalos y barreras. Mi padre, con manos temblorosas, me dio una caja, fotos mías de infancia, robadas del orfanato. Te echamos de menos, hijo. Pero entendemos ahora, el amor no elige bando. Mi madre cocinó migas extremeñas. Y hablamos horas, desenterrando el odio del pueblo. No fue perdón total, las cicatrices duelen en la lluvia. Pero plantamos una semilla, visitas esporádicas. Cartas que curan. Ángel. Testigo silencioso. Me susurró al volver, has roto el ciclo. Mi torero. El año culminó en una exposición mía en el Reina Sofía, Sombras de Duende. Una serie inspirada en nuestras luchas. Con Ángel como modelo en cada lienzo. La crítica lo llamó un grito humanista contra la homofobia española. Y en la inauguración, Madrid entero pareció celebrar, Elena brindando con cava. Mis padres biológicos en un rincón tímido. Amigos de Chueca coreando. Pero el verdadero clímax fue privado, en la azotea del museo. Bajo la luna llena sobre el skyline. Ángel se arrodilló. Óscar. Has enfrentado demonios por mí. Cásate conmigo. Hagamos nuestro propio legado. Lágrimas de alegría, sí. Mi ángel. Por todos los abandonados. La boda fue en la Plaza Mayor. Un junio soleado. Con flamenco y orgullo, Elena de dama de honor. Mis padres reconciliados en primera fila. Un cura progresista bendiciendo nuestro amor. No fue perfecto, España aún susurra juicios en las sombras. Pero fue nuestro, un duende romántico. Humano. Que transforma traiciones en triunfos. Hoy. Años después. Bailamos en nuestro estudio de Malasaña. Con lienzos y guitarras. Recordando que el amor, como el Tajo, fluye profundo y perdona. Y en cada paso, siento a Javier susurrando, vive. Hijo. Ama sin cadenas.